Omanyite kere gisakunke bwatokorera kwaye. Yes. Aba bagoteba kero bakwira chieri. Ne ebimira no goseri ebirecha nandi makweri tata. Ikine kimira kiabo kere bonga weka chieri chikole chikenda. No ni ntwe kala ya itake kero montaga sirire bakaire chombe chiatara so boina pono na bali ne desturi yabo na intunto bwate bana buneri watanga nterongoli kale to akaire rongoli ne kebuyu bwate ya rero bugori rongoli ne muguko chinko kira abantu mbabwate tradition yabo libono ge ko kyarabo ne ntoka toko genda okogenda ngora igo kwarusine chingo kwa bugori gusine bituma kwaro metori debere embiri wano gotangazo nabali bagocha ne chieri bakubwichikonu bagotera bono inde ne kikyo koranga bakakero monto banya bakiro monto manya bakwaranga ki uchini tutakali kolera abantu boito biyakira abantu babwate family kolera abantu igoro matinde hali kumbulira swali gane bokubulira swali intumu kusyokora bo ntumu gati wenchen balindo che bagotema jombe kabisa boli abara yabanene ku western bagotema jombe kucho bono mbya kwera lili swali ne ntobwate kyagera onde tayo nyago sinyugotinde kwa yes ngabantu mbamubwate setia nyugo na abantu no kubwatera nakole tatigane tutari kuyorokia kyagera buna bono kali nawe tenge chombe chagaitiko kwine abantu nabono kuchiga bunandekera umuntu asirire neshere yendagera agusikora tebolinga mukulira abalbagotigarenda abainani kera kale ko wingo bituma bya toranwa matoke na nini abantu rende nkonya gusiri bariki gusiki tutakere to siri ko ikatomenteni e culture yetu gusi